Bienvenue à tous frères et sœurs en Christ, depuis la chaîne YouTube Maison de prière, travail et prospérité. Je suis heureux de vous rassembler aujourd'hui pour une nouvelle prière entre minuit et 3 heures du matin, durant laquelle nous allons briser les blocages que l'ennemi met sur votre chemin, afin de vous empêcher d'avancer dans la vie. Il est important de noter que minuit est l'heure la plus recommandée pour prier, car c'est à ce moment que le diable envoie ses agents pour vous nuire et placer des blocages afin de vous empêcher de réussir. Nous allons donc briser cela par cette prière puissante. Je vous recommande de vous abonner pour ne manquer aucune séance de prière qui se déroule chaque jour sur cette chaîne. Dans ce monde, vous aurez des ennemis. Jésus a dit que le monde haïra ceux qui croient en lui, mais nous pouvons dire des prières pour être protégés de nos ennemis. De plus, nous avons un adversaire qui rôde, cherchant qui dévorer. À cause de nos ennemis, nous avons continuellement besoin de la protection de Dieu. Gloria Copeland dit qu'il est important de reconnaître Dieu comme notre source et notre principal moyen de protection. Il est notre gardien et notre abri. Dieu sait nous préserver du malin et de ses agents dans le monde. Selon Rebecca Barlow Jordan, Dieu a ordonné la prière comme la force vitale que nous pouvons utiliser pour nous préserver du mal. Cela signifie qu'il est inutile d'utiliser d'autres méthodes de protection, comme les charmes ou les rituels, pour éloigner nos ennemis. Voici donc pour vous aujourd'hui une prière entre minuit et 3 heures du matin pour envoyer le feu de destruction contre tout ennemi qui cherchera à vous nuire, à vos enfants et à votre famille. Répétez après moi. Seigneur, je te loue parce que tu es mon refuge et mon abri. Je n'ai rien à craindre car tu es toujours avec moi. Veille sur ma vie, afin qu'aucun malheur ne m'atteigne, ni moi, ni ma famille. Tu es mon refuge, mon abri sûr, et l'ennemi ne peut pas m'atteindre. Éloigne-moi de tout mal sous toutes ses formes. Protège-moi de toute personne ayant de mauvaises intentions contre moi et contre ma famille. Que rien de négatif ne s'approche de moi, ni de ma vie, ni de mes projets. Cache-moi dans ton lieu secret. Délivre-moi de mes ennemis, ô mon Dieu. Défends-moi contre ceux qui s'élèvent contre moi. Seigneur, tu es mon Dieu et mon libérateur. Tu m'as délivré de nombreux maux dans le passé et je sais que tu ne m'abandonneras jamais. Délivre-moi de mes ennemis et défends-moi contre ceux qui me combattent. Ne leur laisse aucune place pour me faire du mal. Brise tous les plans et les stratagèmes que mes ennemis ont mis en place pour me faire tomber. Que leurs paroles mauvaises contre moi tombent à terre et ne portent aucun fruit. Seule ta parole portera du fruit durable dans ma vie. Seigneur, tu combats pour moi contre ceux qui me combattent. Délivre-moi de mes ennemis. En toi je me réfugie, Seigneur. Tu es mon abri sûr et mon refuge et l'ennemi ne peut pas m'atteindre. Protège-moi des mauvais plans de mes ennemis. Que leurs œuvres de ténèbres ne réussissent pas contre ma vie et contre le travail que tu m'as appelé à accomplir. Mes ennemis me poursuivent, mais moi je cours vers toi pour me réfugier. Seigneur, ferme toutes les portes et tous les accès que l'ennemi pourrait utiliser pour entrer dans ma vie. Qu'il ne trouve aucune faille par laquelle s'infiltrer. Seigneur, que tous ceux qui m'attaquent se retrouvent face à toi. Je réduis à néant tous leurs plans diaboliques et je déclare qu'ils ne prospéreront jamais contre moi. Seigneur, tu es avec moi parmi ceux qui me soutiennent. C'est pourquoi je verrai l'accomplissement de tes promesses sur ma vie. Seigneur, tu es mon secours en temps de détresse. Aide-moi à vaincre les attaques de mes ennemis et à vivre une vie de victoire. Seigneur, tu révèles les mystères cachés, expose les intentions cachées des gens autour de moi. Montre-moi les imposteurs, au nom de Jésus. Tu as dit qu'un juste peut tomber 7 fois, mais il se relèvera toujours. Je déclare que mes ennemis ne triompheront pas de moi. Ils seront honteux et confus au nom de Jésus. Je déclare que leurs plans maléfiques échoueront et leurs paroles ne me toucheront pas. Seigneur, je ne fixerai pas mes yeux sur mes ennemis, mais sur toi, mon libérateur. Saint-Esprit, toi qui es l'esprit de vérité, montre-moi ce que l'ennemi ne veut pas que je voie. Révèle-moi tout ce qui est caché, afin que je puisse tout combattre en prière au nom de Jésus. Que Dieu se lève et que ses ennemis soient dispersés, que ceux qui le haïssent fuient devant lui. Seigneur, tu es le Dieu qui rend l'impossible possible. Tu fais des miracles, des signes et des prodiges sur la terre. Mes ennemis sont nombreux. Ils m'attaquent chaque jour. Éparpille-les tous, Seigneur, qu'ils ne puissent jamais s'unir contre moi. Prière puissante de protection et de délivrance contre les attaques de l'ennemi.
Seigneur, je garde mes yeux fixés sur toi et non sur mes ennemis, car tu es mon libérateur. Saint-Esprit, toi l'Esprit de vérité, révèle-moi ce que l'ennemi ne veut pas que je voie. Montre-moi ce qui est caché afin que je puisse combattre chaque problème par la prière, au nom de Jésus. Que Dieu se lève et que ses ennemis soient dispersés. Que ceux qui le haïssent fuient devant lui. Psaume 68:1. Seigneur, tu es le Dieu de l'impossible, celui qui accomplit des miracles, des signes et des prodiges sur la terre. Mes ennemis se sont multipliés et ils m'attaquent chaque jour. Dissipe-les, afin qu'ils ne puissent jamais s'unir pour me faire du mal. Là où ils se lèvent contre moi dans une seule direction, disperse-les dans cette même direction. Deutéronome 28:7. Aucune arme forgée contre moi ne pourra prospérer. Ésaïe 54:17. Toute langue qui s'élève en justice contre moi, je la condamne. Toutes les flèches spirituelles lancées contre moi par le camp ennemi ne m'atteindront pas, au nom de Jésus. Qu'ils soient vaincus devant toi et s'enfuient, car ils ne peuvent pas supporter ta présence. Je déclare que mes ennemis s'inclineront devant toi, Seigneur, car tu es Dieu, et il n'y en a pas d'autre comme toi. Seigneur, tu es mon Dieu protecteur. Que ta muraille de feu m'entoure, comme tu l'as fait pour Job. Job 1:10. Je déclare que peu importe ce que l'ennemi fait contre moi, cela échouera. Aucune arme formée contre moi ne prospérera, et toute langue qui s'élèvera contre moi en jugement, je la condamne, car tel est l'héritage des serviteurs de l'Éternel. Ésaïe 54:17. Seigneur, protège-moi des attaques des esprits humains, des esprits maléfiques et de tout agent de Satan. Protège-moi contre les attaques visant mes pensées, mes émotions, mon corps, mon âme et mon esprit, au nom de Jésus. Destruction des plans de l'ennemi, Seigneur. Merci pour tes précieuses promesses qui me donnent consolation et patience en attendant mon exaucement. Je déclare que les armes que mes ennemis ont fabriquées contre moi ne prospéreront pas. Aujourd'hui, je détruis toutes les armes forgées contre moi. Elles deviennent nulles et sans effet. Elles ne verront jamais la lumière du jour, au nom de Jésus. Je condamne toute parole mauvaise prononcée contre moi. Je déclare que ces paroles tombent à terre et ne portent aucun fruit. Par toi, Seigneur, nous écraserons nos ennemis, et par ton nom, nous écraserons ceux qui se dressent contre nous. Psaume 44, 6-7. Seigneur, tu m'as donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions, et sur toute la puissance de l'ennemi. Luc 10, 19. Rien ne pourra me nuire. Victoire sur les ennemis et les forces du mal, Seigneur. Je piétine les œuvres de mes ennemis et je détruis tout mal qu'ils jettent sur mon chemin. Je consume leurs œuvres par ton feu et j'annule leurs plans diaboliques contre ma destinée. Tous les pièges, malédictions, obstacles et barrières que mes ennemis placent devant moi ne réussiront pas. Seigneur, tu me délivres de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de ceux qui se lèvent contre moi. Tu me libères des hommes violents et méchants. Psaume 18, 48. Seigneur, je te loue pour ta puissance et ton salut. Tu as toujours été mon bouclier dans les moments de détresse. Délivre-moi des attaques de mes ennemis, car ils ne cherchent qu'à me nuire et me voir détruit. Protège-moi jour et nuit et élève-moi au-dessus de ceux qui s'exaltent contre moi. Seigneur, gloire à toi pour ta puissance. Ta main droite brise mes ennemis en morceaux. Exode 15, 6. Brisez toute alliance et malédiction cachée. Seigneur, je veux marcher dans la destinée que tu as prévue pour moi. Je veux recevoir uniquement ce qui vient de toi. Je me soumets à ta volonté, et c'est pourquoi je brise toute alliance satanique qui a été passée sur ma vie, volontairement ou involontairement. Je retire toute semence maléfique plantée dans ma vie, que ce soit dans le monde physique ou spirituel depuis ma naissance jusqu'à aujourd'hui. Écrasez l'ennemi sous mes pieds, Seigneur, tu as dit. Voici, je vous donne le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions, et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Luc 10, 19. Merci pour l'autorité que tu me donnes en Christ, afin d'écraser l'ennemi sous mes pieds. Je déclare que mes ennemis qui utilisent la puissance du mal contre moi ne réussiront pas. Je chasse de ma vie les esprits d'oppression, de dépression, de querelle, de malentendus, de découragement, d'échec et de négativité, au nom de Jésus. Seigneur, purifie-moi et sanctifie-moi avec le sang de Jésus et l'eau du Saint-Esprit.
Que le sang de Jésus coule continuellement comme une barrière entre moi et toutes les attaques de l'ennemi. Je déclare que personne ne pourra me nuire, et que tout pouvoir utilisé contre moi est rendu nul et sans effet. Seigneur, restaure tout ce que l'ennemi m'a volé, Seigneur. Tu nous sauves de nos ennemis, car ta miséricorde dure à toujours. Psaume 136, 24. Tu es mon libérateur et mon secours, et tu ne m'abandonnes jamais. Sauve-moi des attaques du mal, de ceux qui m'accusent de faussement, qui me calomnient et cherchent à salir ma réputation. Réduis leurs paroles en silence, rends leurs plans inefficaces et inutiles. Seigneur, je ne me confierai plus en l'homme, mais en toi seul, car tu es mon secours véritable. Psaume 146, versets 3 à 5. Je te remets toutes les détresses que mes ennemis ont causées dans ma vie. Seigneur, rends-moi tout ce que l'ennemi m'a volé. Restitue ma gloire, ma bénédiction et mon étoile. Je déclare ma totale délivrance au nom puissant de Jésus. Amen. Prière de récupération et de victoire sur les ennemis, Seigneur. Mon premier réflexe est de courir vers toi, pour chercher refuge et non vers les hommes. Lorsque mes ennemis rebroussent chemin, ils tombent et périssent devant ta présence, car tu as défendu mon droit et ma cause. Tu es assis sur le trône, tu juges avec justice et ton règne repose sur la droiture et la vérité. Seigneur, rends-moi justice là où mes ennemis m'ont traité injustement et m'ont privé de mes bénédictions légitimes. Ils ont fait preuve de malice et ont agi avec tromperie contre moi. Seigneur, plaide ma cause et justifie-moi par ta miséricorde. Par Dieu, nous ferons des exploits, et c'est lui qui écrasera nos ennemis. Psaume 72. Seigneur, je te loue, car tu m'as déjà donné la victoire contre mes ennemis lorsque Christ est mort et ressuscité. Je déclare que je suis vainqueur, et que mes ennemis sont déjà vaincus devant toi. Là où ils ont essayé de me stopper et de me bloquer, je réussirai au nom de Jésus. Seigneur, je remets mon esprit tendre et fragile entre tes mains puissantes. Mes ennemis, qu'ils soient humains ou spirituels, ont tenté de m'affaiblir émotionnellement et de réduire ma force. Mais je te prie, Seigneur, donne-moi la paix et éloigne de moi toute crainte. Je déclare que je ne laisserai pas leur complot me faire trembler, car je sais que tu es proche de moi, Père. Ils verront ta gloire dans ma vie et seront couverts de honte. Que tes bénédictions sur ma vie les poussent à chercher ta face, car ce n'est pas ta volonté que quelqu'un périsse. Tu as vu, Éternel, ne reste pas en silence. Seigneur, ne sois pas loin de moi. Psaume 35, 22. Seigneur, je te loue, car tu m'as sauvé des attaques de ceux qui voulaient me détruire. Dieu Tout-Puissant, c'est en toi seul que je mets ma confiance, car tu es mon refuge et ma force dans toutes mes épreuves. Je sais que mes ennemis se lèvent contre moi, cherchant à me faire du mal. Mais tu as promis que tu livreras mes ennemis entre mes mains, et que je marcherai sur les lions et les serpents sans être blessé. Donne-moi le courage et la sagesse pour affronter mes adversaires et déjouer leurs plans ténébreux. Que la puissance du Saint-Esprit répande la crainte sur tous ceux qui s'opposeraient à ta volonté. Que leurs projets malveillants échouent, et que leurs obstacles soient renversés sur mon chemin. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Psaume 91, 1. Seigneur, tu es mon défenseur et mon libérateur. Je proclame que je triompherai de mes ennemis et qu'ils n'auront jamais la victoire sur moi. Merci Seigneur de toujours me protéger et d'éloigner de moi mes ennemis. Merci, car tu es l'Alpha et l'Oméga, le grand je suis, le Dieu qui ouvre la mer Rouge et celui qui fait concourir toutes choses à mon bien. Je me souviens de ta vérité miraculeuse, Seigneur. Je me rappelle que tu as détruit les plans de l'ennemi pour plonger l'humanité dans les ténèbres, en envoyant ton Fils unique, Jésus-Christ, comme sacrifice ultime pour le péché. Seigneur, tous ceux qui creusent une fosse pour moi tomberont eux-mêmes dedans au nom de Jésus. Que l'ange de la destruction disperse tout complot maléfique contre ma vie. Toute arme forgée contre toi sera sans effet, et toute langue qui s'élèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Ésaïe 54, 17. Seigneur, je condamne toutes les mauvaises paroles qui se sont élevées contre moi en jugement, au nom puissant de Jésus-Christ. Aucune arme formée contre moi ne prospérera. Merci, Seigneur, car tu me relèves et tu me justifies. Tu me rends ce que mes ennemis ont volé, et tu me donnes une nouvelle force pour avancer avec puissance et autorité.
À toi la gloire, l'honneur et la puissance maintenant et à jamais. Amen. Par l'ennemi ne prospérera pas au nom de Jésus. Tout agent satanique qui lutte contre mon destin tombe et meurt au nom de Jésus. Ô Dieu de vengeance, lève-toi et ceux qui m'attaquent sans raison. Ô Dieu juste, lève-toi et défends-moi contre les faux accusateurs. Ô mon Dieu, mon défenseur, défends-moi contre ceux qui sont trop forts pour moi. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton royaume vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 28. Éternel, c'est à toi que je crie, ma roche, ne reste pas sourd à ma voix, de peur que si tu t'éloignes sans répondre, je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Écoute la voix de mes supplications quand je crie à toi, quand je lève mes mains vers ton saint sanctuaire. Ne me traîne pas avec les méchants, avec ceux qui font le mal, qui parlent paisiblement à leurs prochains et leur rendent le malice dans leur cœur. Rends-leur selon leurs œuvres et selon la méchanceté de leurs actions. Paye-les selon le travail de leurs mains, qu'ils reçoivent ce qu'ils méritent. Parce qu'ils ne prennent pas garde aux œuvres du Seigneur, aux œuvres de ses mains, il les détruit et ne les relèvera pas. Béni soit le Seigneur, car il a entendu la voix de mes supplications. Le Seigneur est ma force et mon bouclier. En lui mon cœur se confie, et je suis secouru. Mon cœur est dans la joie, et je le célèbre par mes chants. Le Seigneur est la force de son peuple. Il est le rocher des délivrances de son Messie. Sauve ton peuple et bénis ton héritage. Conduis-les et soutiens-les éternellement. Psaume 29. Psaume de David. Fils de Dieu, rendez gloire au Seigneur. Rendez gloire au Seigneur. Donnez gloire et honneur au Seigneur. Gloire à son nom. Inclinez-vous devant le Seigneur avec des ornements sacrés. La voix du Seigneur résonne sur les eaux. Le Dieu de gloire fait rugir le tonnerre, le Seigneur est sur de grandes eaux. La voix du Seigneur est puissante, la voix du Seigneur est majestueuse. Le Seigneur brise les cèdres, le Seigneur brise les cèdres du Liban. Il les fait sauter comme des veaux, et le Liban et le Sirion comme des jeunes buffles. La voix du Seigneur fait jaillir des flammes de feu. La voix du Seigneur fait trembler le désert. L'Éternel fait trembler le désert de Kadesh. La voix du Seigneur fait enfanter les biches, elle dépouille les forêts, et dans son palais, tout crie gloire. L'Éternel était sur son trône pendant le déluge. L'Éternel sur son trône règne éternellement. L'Éternel donne la force à son peuple. L'Éternel bénit son peuple et le rend heureux. Psaume 20. Le Seigneur te répondra au jour de la détresse. Que le nom du Dieu de Jacob te protège, qu'il t'envoie du secours de son sanctuaire et qu'il te soutienne. Qu'il se souvienne de toutes tes offrandes et qu'il accepte tes holocaustes. Qu'il te donne ce que ton cœur désire et qu'il accomplisse tous tes projets. Pour nous, nous nous réjouirons de ton salut. Levons l'étendard au nom de notre Dieu. Que le Seigneur exauce tous tes vœux. Maintenant je sais que le Seigneur sauve son oint. Il l'exaucera des cieux de sa sainte demeure par la puissance de son bras. Certains se confient dans leurs chars, d'autres dans leurs chevaux, mais nous invoquons le nom du Seigneur notre Dieu. Il plie et tombe, mais nous restons debout et fermes à jamais. Psaume 21. L'Éternel, le Roi, se réjouit de ta puissance, ô Seigneur, et il triomphe grâce à ton secours. Tu lui as donné ce que son cœur désirait, et tu n'as pas refusé ce que ses lèvres demandaient. Tu l'as comblé de bénédictions. Bénédiction de ta grâce, tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Il a demandé la vie, tu lui as donné la vie, une longue vie pour toujours et à jamais. Sa gloire est grande grâce à ton secours. Tu as mis sur lui la splendeur et la magnificence, car tu le remplis des bénédictions les plus excellentes. Tu lui as mis une couronne d'or sur la tête. Tu as exaucé la vie qu'il t'a demandée. Tu lui as donné une longue vie pour toujours et à jamais. Sa gloire est grande grâce à ton secours. Tu as mis sur lui la splendeur et la magnificence, car tu le remplis des bénédictions les plus excellentes. Il t'a rêvé avec joie en ta présence. Le roi se confie en l'Éternel, grâce à la bonté du Très-Haut. Il ne vacille pas. Ta main atteindra tous tes ennemis, ta droite poursuivra ceux qui
Tu les rendras comme un four ardent le jour où tu te lèveras. L'Éternel les anéantira dans sa colère et le feu les dévorera. Leurs fruits tu feras disparaître de la terre et leur postérité du milieu des fils des hommes. Fils de l'homme, s'ils trament le mal contre toi, s'ils forment des projets, ils échoueront, car tu les feras fuir. Tu dirigeras ton arc contre eux. Lève-toi, Éternel, dans ta puissance. Nous chanterons, nous célébrerons ta force. Psaume 22. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Pourquoi t'éloignes-tu sans me secourir, sans écouter mes plaintes? Mon Dieu, je crie le jour, et tu ne réponds pas. Je crie la nuit, et je n'ai pas de répit. Pourtant, tu es le Saint. Tu sièges au milieu des louanges d'Israël. En toi, nos pères ont mis leur confiance. Ils ont mis leur confiance, et tu les as délivrés. Ils ont crié à toi, et ils ont été sauvés. Ils ont eu confiance en toi, et ils n'ont pas été confus. Mais moi je suis un ver et non un homme, l'opprobre des hommes et le méprisé du peuple. Tous ceux qui me voient se moquent de moi. Ils ouvrent la bouche, secouent la tête. Recommande-toi à l'Éternel, que l'Éternel le sauve, qu'il le délivre puisque c'est lui qui l'aime. Oui, tu m'as fait sortir du sein de ma mère. Tu m'as mis en sûreté sur les mamelles de ma mère. Dès le ventre de ma mère, j'ai été jeté sur toi. Depuis le sein de ma mère, tu es mon Dieu. Ne t'éloigne pas de moi, car la détresse est proche, et personne ne vient à mon secours. Beaucoup de taureaux m'environnent, des taureaux de Bashan m'environnent. Ils ouvrent leur gueule contre moi, comme un lion qui déchire et rugit. Je suis comme de l'eau qui s'écoule, et tous mes os se séparent. Mon cœur est comme de la cire, il fond au milieu de mes entrailles. Ma force se dessèche comme de l'argile, et ma langue s'attache à mon palais. Tu me réduis à la poussière de la mort. Car des chiens m'environnent, une bande de scélérats rôde autour de moi. Ils ont percé mes mains et mes pieds. Je pourrais compter tous mes os. Ils m'observent, ils me regardent. Ils se partagent mes vêtements. Ils tirent au sort ma tunique. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens promptement à mon aide. Sauve mon âme de l'épée, ma vie du pouvoir des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion, délivre-moi des cornes des buffles. Tu m'as répondu. Je publierai ton nom parmi mes frères, je te célébrerai au milieu de l'assemblée. Vous qui craignez l'Éternel, louez-le. Vous, toute la postérité de Jacob, glorifiez-le. Tremblez devant lui, toute la postérité d'Israël, car il ne méprise ni ne dédaigne la souffrance du malheureux. Il ne lui cache pas sa face, mais il écoute quand il crie à lui. De toi viendra ma louange dans la grande assemblée. Je remplirai mes vœux devant ceux qui le craignent. Les malheureux mangeront et se rassasieront. Ceux qui cherchent en l'Éternel le célébreront. Que votre cœur vive à toujours. Toutes les extrémités de la terre se souviendront de l'Éternel, et toutes les familles des nations se tourneront vers lui. Tous les rois de la terre se prosterneront devant lui. Tous les peuples le serviront. Car à l'Éternel appartient le règne, il domine sur les nations. Tous ceux de la terre mangeront et se prosterneront devant lui. Tous ceux qui descendent dans la poussière se courberont devant lui, et celui qui ne peut préserver sa vie. La postérité le servira. Elle parlera du Seigneur à la génération future. Ils viendront et annonceront sa justice aux peuples qui naîtront, qu'il a accompli cela. Psaume 39. En face de la mort, un psaume de David. Je me suis dit, je veillerai sur mes voies pour ne pas pécher de ma langue. Je me tairai, je ferai silence, je ne parlerai pas de mal, et je me suis tu, même face à l'injustice. Mais ma douleur s'est exacerbée, mon cœur brûlait au-dedans de moi. Je méditais, et mon feu s'alluma. Alors j'ai parlé. Éternel, fais-moi connaître ma fin, et quel est le nombre de mes jours, afin que je sache combien je suis fragile. Voici, mes jours sont un terme court, et ma vie est comme une main de largeur. Oui, devant toi, chaque homme n'est qu'un souffle. Il va et vient comme une ombre. Il s'agite dans le vent. Et les richesses qu'il amasse, à qui les laissera-t-il? Maintenant, Seigneur, qu'attendre de moi? Mon espérance est en toi. Délivre-moi de toutes mes offenses. Ne me fais pas l'objet de l'opprobre des insensés. Je me suis tu. Je n'ouvrirai pas la bouche, car c'est toi qui agis. Éloigne de moi tes coups, car je succombe sous l'attaque de ta main. Tu corriges l'homme pour son iniquité. Tu détruis comme la teigne ce qu'il chérit. Chaque homme n'est qu'un souffle.
Éternel, écoute ma prière. Sois attentif à mon cri. Ne reste pas sourd à mes larmes. Car je ne suis qu'un étranger, un hôte chez toi comme tous mes pères. Détourne-toi de moi afin que je respire, avant que je ne m'en aille et ne sois plus. Psaume 40. Il protégera des malheurs innombrables. Je suis entouré de mes transgressions. Elles m'envahissent, je ne peux supporter leur vue. Elles sont plus nombreuses que les cheveux de ma tête, et mon courage m'a abandonné. Éternel, je veux être délivré. Éternel, viens vite à mon aide. Que ceux qui veulent ma vie soient couverts de honte et remplis de confusion. Que ceux qui se réjouissent de mon malheur retournent en arrière, qu'ils soient déshonorés. Que ceux qui disent de moi « Ah, ah !» exclamation marque Zrenia, soient comme balayés par le vent. Mais que tous ceux qui cherchent l'Éternel se réjouissent et s'égayent en toi, et que ceux qui aiment ton salut répètent sans cesse « Combien grand est l'Éternel !» Psaume 40. Je suis pauvre et malheureux, mais l'Éternel pense à moi. Tu es mon secours et mon libérateur. Mon Dieu, ne tarde pas. Je mets ma confiance en l'Éternel. Que le Seigneur m'accorde de n'être pas confondu. Incline ton oreille vers moi, viens vite à mon secours. Sois pour moi un rocher fort, une forteresse où je trouve le salut. Car tu es mon rocher et ma forteresse. À cause de ton nom, tu me guideras et me conduiras. Tu me feras sortir du piège qu'ils ont tendu pour moi, car tu es mon refuge. Je remets mon esprit entre tes mains. Tu m'as délivré, Éternel, Dieu de vérité. Je hais tous ceux qui s'attachent aux idoles vaines. Je mets ma confiance dans l'Éternel. Ta bonté fait ma joie, elle me remplit de joie, car tu as vu ma misère, tu as pris en considération ma grande détresse. Tu ne m'as pas livré à la main de mes ennemis, tu m'as mis en liberté. Prends pitié de moi, Éternel, car je suis dans la détresse. La douleur dévore mes yeux, mon âme et mon corps. Ma vie se consume dans la douleur, mes années dans les souffrances. Mon malheur épuise mes forces, et mon corps se flétrit. Mes ennemis sont devenus les objets de ma moquerie. Mes voisins sont pour moi un objet de mépris, et mes amis sont terrifiés. Ceux qui traversent mon chemin s'éloignent de moi. Ils m'ont effacé de leur mémoire. Je suis comme un mort, comme un objet jeté à l'écart. Je suis l'objet des médisances qui circulent autour de moi. Des complots se forment contre moi pour prendre ma vie. Mais moi, je dis, Éternel, je mets ma confiance en toi. Je dis, tu es mon Dieu, mon destin est dans ta main. Délivre-moi de la main de mes ennemis et de ceux qui me persécutent. Que ceux qui m'accusent de fausses paroles soient réduits au silence. Que la calomnie des hommes impies soit démasquée. Que ceux qui cherchent à me faire du mal soient mis à l'écart. Ô Éternel, combien grande est la bonté que tu tiens en réserve pour ceux qui t'honorent. Tu la répands sur ceux qui cherchent refuge en toi. Psaume 31. En toi, je trouve un refuge à la vue de tous les hommes. Loin de toi, tu préserves les machinations des hommes. Dans ta tente, des langues diffamatoires. Louez l'Éternel, car il m'a montré son amour merveilleux lorsque j'étais comme une ville assiégée, impuissante. Il m'a dit qu'il ne se souciait plus de moi, mais toi tu m'as entendu quand je t'ai appelé, quand je t'ai supplié. Vous, fidèles de l'Éternel, aimez-le. L'Éternel préserve ceux qui croient, mais il punit sévèrement les orgueilleux. Soyez forts et ayez du courage, vous qui attendez l'Éternel. Psaume 32. Heureux l'homme à qui la transgression est pardonnée, à qui le péché est couvert. Heureux l'homme à qui l'Éternel n'impute pas l'iniquité et dans l'esprit duquel il n'y a pas de fraude. Tant que je me suis tu, mes os se sont consumés, gémissant toute la journée, car nuit et jour ta main pesait sur moi. Ma vigueur était comme la sécheresse de l'été. J'ai fait connaître mon péché, je n'ai pas caché mon iniquité. J'ai dit, je confesserai mes transgressions à l'Éternel, et tu as pardonné l'iniquité de mon péché. Que tout homme pieux prie vers toi au moment où tu peux être trouvé. Quand de grandes eaux déborderont, elles ne les atteindront pas. Tu es pour moi un refuge, tu me préserves de la détresse, tu m'entoures de champs de délivrance. Je t'instruirai et te montrerai le chemin que tu dois suivre, je te conseillerai, je te regarderai. Ne sois pas comme un cheval ou un mulet sans intelligence, on les bride avec un mors et un filet, sinon ils ne s'approcheront pas de toi. De nombreuses douleurs sont le lot des méchants, mais celui qui se confie en l'Éternel est entouré de sa grâce. Soyez joyeux en l'Éternel et réjouissez-vous, vous, les justes, et poussez des cris de joie, vous tous qui avez le cœur droit. Psaume 33.
Célébrez l'Éternel, vous qui êtes justes. C'est un devoir des hommes droits de le louer. Célébrez l'Éternel avec la lyre, chantez pour lui avec la harpe à 10 cordes, chantez-lui un cantique nouveau. Jouez bien de tous vos instruments pour l'acclamer, car la parole de l'Éternel est droite, et toutes ses œuvres sont faites avec fidélité. Dieu aime la justice et l'équité, la terre est pleine de la bonté de l'Éternel. Il est notre aide et notre bouclier. En lui nos cœurs trouvent la joie et nous plaçons notre confiance en le Dieu saint. Accorde-nous ta grâce, ô Seigneur, car nous comptons sur toi. Psaume 34. Je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Mon âme se glorifiera en l'Éternel. Que les malheureux entendent et se réjouissent. Exaltez l'Éternel avec moi, célébrons ensemble son nom. J'ai cherché l'Éternel, et il m'a répondu, il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Quand nous tournons nos regards vers lui, nous sommes rayonnants de joie, et le visage de ceux qui cherchent l'Éternel brille de lumière. Le malheureux crie, et l'Éternel entend. Il le sauve de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les délivre. Goûtez, et voyez combien l'Éternel est bon. Heureux l'homme qui se réfugie en lui. Craignez l'Éternel, vous ses saints, car rien ne manque à ceux qui le craignent. Les lions connaissent la disette et la faim, mais ceux qui cherchent l'Éternel ne manquent d'aucun bien. Venez, mes enfants, écoutez-moi, je vous enseignerai la crainte de l'Éternel. Quel est l'homme qui aime la vie, qui désire prolonger ses jours pour jouir du bonheur? Garde ta langue du mal et tes lèvres des paroles trompeuses. Détourne-toi du mal et fais le bien, cherche la paix et poursuis-la. Les yeux de l'Éternel sont sur les justes, et ses oreilles sont attentives à leurs cris. L'Éternel tourne sa face contre les méchants pour retrancher de la terre leurs souvenirs. Les justes crient, et l'Éternel entend. Il les délivre de toute leur détresse. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux dont l'esprit est abattu. Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Il veille sur tous ses os, aucun d'eux ne sera brisé. Le malheur fait périr les méchants, et ceux qui haïssent le juste seront châtiés. L'Éternel rachète l'âme de ses serviteurs, et tous ceux qui se réfugient en lui échappent au châtiment. Psaume 35. Éternel, défends-moi contre ceux qui me disputent, combats ceux qui me combattent. Prends le bouclier et l'écu, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte, qu'ils soient comme la paille emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car, sans raison, ils ont tendu leur filet contre moi, sans cause, ils ont creusé un piège pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet, qu'ils tombent et périssent. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle exultera en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est comme toi? Tu délivres le malheureux de celui qui est plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, ma prière revenait sans cesse dans mon sein. Comme pour un ami, pour un frère, je marchais lentement, comme en deuil d'une mère attristée, courbée. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager. Ils me déchirent, sans relâche. Avec les impies, les parasites moqueurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusque à quand regarderas-tu cela? Délivre mon âme de leur violence, ma vie de ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont à tort mes ennemis ne se réjouissent pas, que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard, car ils ne parlent point de paix. Ils méditent des tromperies contre les gens tranquilles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche, ils disent « Ah, nos yeux l'ont vu. Tu l'as vu, Éternel, ne garde pas le silence.
Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice, mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Juge-moi selon ta justice éternelle, mon Dieu. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ah, voilà ce que nous voulions ». Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti ». Qu'ils soient tous honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils revêtent l'ignominie et l'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils aient de l'allégresse et de la joie, ceux qui prennent plaisir à mon innocence, et qu'ils disent sans cesse, « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. » Et ma langue célébrera ta justice, elle dira ta louange tout le jour. Psaume 36, la bonté de l'Éternel au chef des chantres, du serviteur de l'Éternel de David. La parole impie du méchant est au fond de son cœur, la crainte de Dieu n'est pas devant ses yeux, car il se flatte à ses propres yeux, pour consommer son iniquité et assouvir sa haine. Les paroles de sa bouche sont fausses et trompeuses. Il renonce à agir avec sagesse et à faire le bien. Il médite l'injustice sur sa couche. Il se tient sur une voie qui n'est pas bonne. Il ne rejette pas le mal. Éternel, ta bonté atteint jusqu'aux cieux, ta fidélité jusqu'aux nues. Ta justice est comme les montagnes de Dieu. Tes jugements sont comme le grand abîme. Éternel, tu soutiens les hommes et les bêtes. Combien est précieuse ta bonté, ô Dieu! À l'ombre de tes ailes, les fils de l'homme cherchent un refuge. Ils se rassasient de l'abondance de ta maison, et tu les abreuves au torrent de tes délices. Car auprès de toi est la source de la vie. Par ta lumière, nous voyons la lumière. Étends ta bonté sur ceux qui te connaissent, et ta justice sur ceux dont le cœur est droit. Que le pied de l'orgueilleux ne m'atteigne pas, et que la main des méchants ne me fasse pas fuir. Là tombent ceux qui commettent l'iniquité, ils sont renversés et ne peuvent se relever. Leur épée entrera dans leur propre cœur, et leurs arcs seront brisés. Mieux vaut le peu du juste que l'abondance de nombreux méchants, car les bras des méchants seront brisés, mais l'Éternel soutient les justes. L'Éternel connaît les jours des hommes droits, et leur héritage dure à jamais. Ils ne sont pas confus au temps du malheur, ils sont rassasiés au jour de famine. Mais les méchants périssent, et les ennemis de l'Éternel, comme la parure des prés, ils s'évanouissent en fumée. Le méchant emprunte, et il ne rend pas. Le juste a compassion, et il donne. Car ceux qui sont bénis de l'Éternel possèdent le pays, et ceux qui sont maudits par lui sont retranchés. L'Éternel affermit les pas de l'homme, et il prend plaisir à sa voie. S'il tombe, il n'est pas terrassé, car l'Éternel lui prend la main. J'ai été jeune, j'ai vieilli, et je n'ai point vu le juste abandonné, ni sa descendance mendiant son pain. Chaque jour il a compassion, et il prête, et sa postérité est bénie. Détourne-toi du mal, fais le bien, et possède à jamais ta demeure. Car l'Éternel aime la justice, et il n'abandonne pas ses fidèles. Ils sont toujours sous sa garde, mais la postérité des méchants est retranchée. Les justes posséderont la terre, et ils y demeureront à jamais. La bouche du juste annonce la sagesse, et sa langue proclame la justice. La loi de son Dieu est dans son cœur, ses pas ne chancellent à point. Le méchant épie le juste, et cherche à le faire mourir. L'Éternel ne le laisse pas entre ses mains, et il ne le condamne pas quand il est jugé. Espère en l'Éternel, garde sa voie, et il t'élèvera pour que tu possèdes la terre. Tu verras les méchants retranchés. J'ai vu le méchant dans toute sa puissance. Il s'étendait comme un arbre verdoyant. Il a passé et voici il n'est plus. Je l'ai cherché et il ne se trouve plus. Observe celui qui est intègre, et regarde celui qui est droit, car il y a un avenir pour l'homme de paix. Mais les rebelles sont tous détruits. La postérité des méchants est retranchée. Le salut des justes vient de l'Éternel. Il est leur protecteur au temps de la détresse. L'Éternel les secourt et les délivre. Il les délivre des méchants et les sauve, parce qu'ils cherchent refuge en lui. Psaume 38, psaume de David pour rappeler le souvenir éternel. Ne me punis pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur. Car tes flèches m'ont atteint, et ta main s'est abattue sur moi. Il n'y a rien de sain dans ma chair à cause de ta colère. Il n'y a plus de vigueur dans mes os à cause de mon péché. Car mes iniquités s'élèvent au-dessus de ma tête. Comme un lourd fardeau, elles sont trop pesantes pour moi.
Mes plaies sont infectées, elles suppurent, à cause de ma folie. Je suis courbé, abattu au dernier point. Tout le jour je marche dans la tristesse, car un feu brûlant est dans mes reins, et il n'y a rien de sain dans ma chair. Je suis sans force, entièrement brisé. Le trouble de mon cœur m'arrache des gémissements. Seigneur, tous mes désirs sont devant toi, et mes soupirs ne te sont point cachés. Mon cœur palpite, ma force m'abandonne, et la lumière de mes yeux n'est plus avec moi. Mes amis et mes compagnons s'éloignent de ma plaie, et mes proches se tiennent à l'écart. Ceux qui en veulent à ma vie tendent leurs pièges. Ceux qui cherchent mon malheur disent des méchancetés, et méditent tout le jour des tromperies. Et moi, je suis comme un sourd, je n'entends pas. Je suis comme un muet qui n'ouvre pas la bouche. Je suis comme un homme qui n'entend point, et dans la bouche duquel il n'y a point de réplique. C'est en toi, Éternel, que j'espère. Tu répondras, Seigneur, mon Dieu. J'ai dit qu'il ne se réjouisse pas à mon sujet, et qu'il ne s'élève pas contre moi quand mon pied chancelle. Car je suis prêt à tomber, et ma douleur est toujours devant moi. Car je confesse mon iniquité, je suis dans la crainte à cause de mon péché. Et mes ennemis sont pleins de vie, pleins de force. Ceux qui me haïssent sans cause sont nombreux. Ils me rendent le mal pour le bien. Ils sont mes adversaires parce que je cherche le bien. Ne m'abandonne pas, Éternel. Mon Dieu, ne t'éloigne pas de moi. Viens en hâte à mon secours, Seigneur, mon salut. Psaume 38, fin. Ne permets pas qu'ils se réjouissent à mon sujet, qu'ils ne regardent pas avec mépris quand mon pied chancelle. Me voici prêt à tomber, et ma douleur est toujours devant moi. Oui, je reconnais ma faute, mon péché me remplit d'inquiétude. Cependant, mes ennemis sont pleins de vie, pleins de force, et nombreux sont ceux qui me haïssent sans raison. Ceux qui me rendent le mal pour le bien, me font des reproches parce que je cherche le bien. Éternel, ne m'abandonne pas. Mon Dieu, ne t'éloigne pas de moi. Viens vite à mon secours, Seigneur, mon Sauveur. Psaume 19. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue céleste annonce l'œuvre de ses mains. Un jour en instruit un autre. Une nuit en donne connaissance à une autre nuit. Il n'y a point de parole, point de langage, dont la voix ne soit entendue. Leur retentissement parcourt toute la terre, et leurs accents vont jusqu'aux extrémités du monde. Là, il a dressé une tente pour le soleil, et celui-ci, semblable à un époux sortant de sa chambre, s'élance joyeux comme un héros vers son parcours. Il se lève à une extrémité des cieux, et achève sa course à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est sûr, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses erreurs? Pardonne-moi celles que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Que les paroles de ma bouche et les pensées de mon cœur soient agréables devant toi, Éternel, mon rocher et mon rédempteur. Psaume 20. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège, qu'il t'envoie du secours du sanctuaire et qu'il te soutienne de Sion, qu'il se souvienne de toutes tes offrandes et qu'il agrée tes holocaustes, qu'il te donne ce que ton cœur désire et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous nous réjouirons de ton salut et nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu. Que l'Éternel exauce toutes tes prières. Je sais maintenant que l'Éternel sauve son oint. Il lui répondra des cieux, de sa demeure sainte, par les exploits de sa main puissante. Les uns s'appuient sur leurs chars, les autres sur leurs chevaux. Nous invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu. Eux, ils plient et ils tombent. Nous tenons ferme et restons debout. Éternel, sauve le roi. Qu'il nous exauce quand nous l'invoquons. Psaume 21, Éternel. Le roi se réjouit de ta puissance. Oh,
comme il triomphe de ton secours. Tu lui as donné ce que son cœur désire, et tu n'as pas refusé ce que ses lèvres demandent, car tu l'as comblé de bénédictions excellentes. Tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Il t'avait demandé la vie, tu la lui as donnée, une longue vie, pour toujours et à jamais. Sa gloire est grande à cause de ton secours. Tu places sur lui l'éclat et la magnificence. Tu le combles de bénédictions éternelles. Tu le remplis de joie en ta présence. Le roi se confie en l'Éternel, et par la bonté du Très-Haut, il ne chancelle pas. Ta main atteindra tous tes ennemis, ta droite atteindra ceux qui te haïssent. Tu les rendras comme une fournaise ardente, au jour où tu te montreras. L'Éternel les anéantira dans sa colère, et le feu les dévorera. Psaume 18, fin. Tu dévoreras leurs fruits, ils disparaîtront de la terre, et leur postérité sera retranchée du milieu des fils de l'homme. S'ils complotent le mal contre toi, s'ils forment des projets, ils échoueront. Car tu les mettras en fuite, tu dirigeras ton arc contre leur visage. Lève-toi, Éternel, dans ta puissance. Nous chanterons, nous célébrerons ta force. Psaume 33. Le Créateur, Dieu et Sauveur vous, juste, réjouissez-vous en l'Éternel. Il convient aux hommes droits de le louer. Célébrez l'Éternel avec la lyre. Louez-le sur le luth à 10 cordes. Chantez-lui un cantique nouveau. Faites retentir vos instruments avec art et avec joie. Car la parole de l'Éternel est droite, et toutes ses œuvres s'accomplissent avec fidélité. Il aime la justice et l'équité. La bonté de l'Éternel remplit la terre. Les cieux ont été faits par la parole de l'Éternel, et toute leur armée par le souffle de sa bouche. Il amasse les eaux de la mer comme dans une digue. Il retient l'océan dans des réservoirs. Que toute la terre craigne l'Éternel, que tous les habitants du monde tremblent devant lui, car il parle, et la chose arrive. Il ordonne, et elle existe. L'Éternel renverse les desseins des nations. Il anéantit les projets des peuples. Les desseins de l'Éternel subsistent à toujours, et les projets de son cœur, de génération en génération. Heureuse la nation dont l'Éternel est le Dieu. Heureux le peuple qu'il choisit pour son héritage. Du haut des cieux, l'Éternel regarde. Il voit tous les fils de l'homme. Du lieu de sa demeure, il observe tous les habitants de la terre. Lui qui forme leur cœur à tous, qui est attentif à toutes leurs œuvres. Ce n'est pas une grande armée qui sauve le roi. Ce n'est pas une grande force qui délivre le héros. Le cheval est impuissant pour assurer la victoire, et toute sa vigueur ne donne pas le salut. Mais l'Éternel veille sur ceux qui le craignent, sur ceux qui espèrent en sa bonté, afin d'arracher leur âme à la mort et de les faire vivre au temps de la famine. Notre âme espère en l'Éternel. Il est notre secours et notre bouclier. Car notre cœur se réjouit en lui. Nous avons confiance en son saint nom. Éternel, que ta grâce soit sur nous, comme nous espérons en toi. Psaume 31, début. Confiance en Dieu en temps d'épreuve éternelle. En toi je cherche refuge, que je ne sois jamais confondu. Délivre-moi dans ta justice. Incline vers moi ton oreille. Viens vite à mon secours. Sois pour moi un rocher protecteur, une forteresse où je trouve mon salut. Car tu es mon rocher, ma forteresse, et à cause de ton nom tu me conduiras et me dirigeras. Tu me feras sortir du filet qu'ils m'ont tendu, car tu es mon refuge. Je remets mon esprit entre tes mains. Tu me délivreras, Éternel, Dieu de vérité. Je hais ceux qui s'attachent à de vaines idoles. Et moi, je me confie en l'Éternel. Je serai dans l'allégresse et dans la joie, à cause de ta bonté, car tu vois ma misère, tu connais les angoisses de mon âme, et tu ne m'as pas livré aux mains de l'ennemi, tu as mis mes pieds au large. Aie pitié de moi, Éternel, car je suis dans la détresse. Mes yeux se consument de chagrin, mon âme et mon corps aussi. Ma vie s'épuise dans la souffrance et mes années dans les soupirs. Ma force faiblit à cause de mon iniquité, et mes os dépérissent. À cause de mes adversaires, je suis un objet d'opprobre, de grande honte pour mes voisins, et de frayeur pour mes amis. Ceux qui croisent mon chemin se sont éloignés de moi et m'ont effacé de leur mémoire. Me voici comme un mort, oublié de tous. Je suis comme un objet jeté au rebut. J'entends les commérages qui se répandent. La terreur m'entoure de toutes parts. Ils conspirent contre moi, ils complotent pour m'ôter la vie. Mais moi, ô Éternel, je me confie en toi. Je dis, c'est toi qui es mon Dieu. Mon destin est entre tes mains, délivre-moi de la main de mes ennemis.